Okey, jadi untuk soalan SPM Trial MRSM Paper 1, okey, tahun 2019, kita akan sambung dengan soalan nombor 9 lah. Okey, jadi based on soalan nombor 9, kita diberi dua koordinat dia. Kita ada koordinat untuk Q dan juga koordinat untuk R. Okey, dan Q ni adalah image untuk R under this translation lah, H dengan okey, jadi daripada maklumat yang diberi ya, sebenarnya apa yang kita boleh try untuk keluarkan information is actually kita tahu bila koordinat dia sebenarnya melibatkan uh, titik X dan juga titik Y lah. Okay, X tu 5, Y tu 2, sama juga untuk kes ni, yang ni adalah X, Y. Okay, and the same thing for translation dalam bentuk matrix ni. Okay, H ni actually mewakili X lah basically. Okay, dan K ni pula mewakili Y. Okay, dan kita kena carilah nilai untuk H dan juga untuk K. Jadi untuk kita jawab soalan ni, apa kata kalau kita try to recap a few items yang simple dululah sebelum kita, supaya kita boleh refresh kita punya knowledge lah kan. Okay, jadi under geometric transformation ya. Okay, geometric transformation. Okay, usually yang kita belajar ada empat item penting yang which is first is basically translation lah yang kita akan nampak untuk soalan nombor 9 ni. Okay, translation ni bukan Google Translate ni, jadi bukan. Yang kedua adalah kita belajar berkenaan dengan dilation. Okay, ataupun mungkin kita akan selalu dengar enlargement. Seterusnya kita mungkin juga boleh nampak soalan berkenaan dengan reflection. And in the end, yang usually kita jumpa is rotation lah. Rotation ni dia challenging sikit lah, dia quite interesting lah. Tapi untuk soalan discussion hari ni, kita akan fokus untuk translation dan juga dilation ni lah. Jadi untuk translation, basically apa yang saya boleh rumuskan ya, sebenarnya contohlah kita ada paksi X dan juga paksi Y. Let's say saya punya saya punya gambar rajah, contoh ini adalah objek dia. Jadi saya boleh dapat image dekat sini. Okey, tapi apa yang kita boleh rumuskan dekat sini is basically kita nak tengok tiga item lah, which is first is dia punya shape berubah ke tak. Okey, lepas tu kita juga nak tengok dia punya size ya. Dia punya size tu, dia punya kepanjangan dia, apa semua tu lah, sama ada berubah ataupun tidak. And also dia punya position lah. Okay, position ataupun saya panggil direction lah basically. Okay, jadi untuk kes yang pertama ni, translation ni. Okay, untuk translation, okay, basically dia punya shape, kalau kita tengok dari gambar aja, basically tak ada apa-apa yang berubah pun sebenarnya, sebab dia just pergerakan daripada satu tempat kepada satu tempat saja. Dia boleh gerak mana-mana, tapi dia punya size, dia punya shape tak akan berubah lah. Sama juga dengan dia punya size pun akan maintain. Okay, dia punya position ataupun direction pun akan maintain lah. Kenapa? Apa maksud position dengan direction yang saya cuba maksudkan ni? Contohlah, dia punya bucur dia dekat sini, bucur dia pun ada bukan dekat sini. Kalau ada bucur dia dekat sini, bucur dia pun dekat sini. Macam itulah, dia tak ada, contoh, dia tak adalah tiba-tiba bentuk dia jadi macam ni. Dia macam terbalik, tak adalah. Untuk kes yang translation, dia tak akan jadi macam itulah. Okay, itu untuk translation. Jadi apa yang kita boleh rumuskan untuk translation ni, apa yang bergerak is actually dia punya movement, dia punya movement je. Okay,
movement dia. So maksudnya dia bergerak berapa banyak lah daripada objek kepada image dia. Just movement je, okay. So basically merujuk pada movement je lah yang penting sebenarnya. Dia punya jarak tu berapa banyak, movement ataupun jarak je lah, okay. Okay, tu translation. Yang keduanya adalah kalau kita tengok berkenaan dengan dilation ataupun enlargement ni, basically semua orang tahulah. Enlargement maksudnya, kalau kita tahu bahasa Melayu pun maksudnya pembesaran kan. Let's say lah kalau saya ada faksi X dekat sini, saya ada faksi Y dekat sini. Kalaulah saya punya objek tu, okay, objek tu bentuk dia macam ini, dia boleh jadi besar macam ni lah. Okay. Dia mesti ada satu titik, dia mesti ada satu titik ya, yang akan kita jadikan reference untuk pembesaran dia nanti. Macam tu. Okay. Ni contoh je lah ya. Akan ada pembesaran lah, okay. Dan kalau kita try to rumuskan berdasarkan pemahaman kita on dilation ataupun enlargement ni, okay, kita guna dilation lah, okay. So apa yang kita boleh rumuskan dekat sini sebenarnya, okay, dia punya shape still sama ya, bentuk dia segitiga, tak berubah bentuk pun, dia segitiga yang sama lah. Maksudnya dia punya dia punya bucu dia pun akan follow objek lah. Jadi shape dia sebenarnya tak ada berubah pun. Size dia ni akan berubah lah, okay, dia tak akan maintain, dia akan berubah lah. Kalau dia punya scale makin besar, besar lah. Kalau makin kecil, kecil lah. Kalau negatif tu maksudnya dia opposite direction lah. Position ataupun direction kita boleh kata depends. Kenapa depends? Okay, depends on apa? Depends on scale. Okay, scale ni kalau dia ada beberapa item lah. Okay, scale, contoh scale dia kalau dia positif, dia boleh jadi scale kalau negatif. Okay, dia juga boleh jadi kalau greater than 0 pula, sorry, greater than 1. Apa maksudnya? Kalau less than 1, apa maksudnya? So kalau macam positif ni maksudnya makin besar lah. Kalau negatif ni maksudnya basically dia opposite direction. Jadi kalau kita try to extrapolate nanti, dia akan jadi image dekat sini lah, contoh. Okay. Dan kalau yang ni pula greater than 1, basically kita punya image tu akan jadi lagi besar. Kalau less than 1, basically image kita yang lagi kecil daripada objek. Okay. Jadi itu sedikit berkenaan dengan recap lah on question nombor yang kita akan jawab selepas ni. Okay. Okey, jadi berdasarkan apa yang kita discuss tadi, kita boleh try untuk jawab nombor 9 lah. Jadi, apa yang saya akan buat untuk soalan nombor 9 ni, first of all, kita kena tahulah daripada, okey, kita try to tulis dulu, okey, kita punya information kita ada apa. Jadi, kita ada point Q kan? Okey, point Q is actually 52. Kita juga ada point R. Okey. Point R adalah negatif 28. Jadi dari point Q ni kita sebenarnya boleh buat dalam bentuk yang sama macam translation ni ya. Sebab kita tahu H ni mewakili X, K mewakili Y. Maksudnya atas ni untuk X, bawah untuk Y lah. Jadi kita boleh tukar jadi macam ni lah bentuknya, 52. Okay. The same thing for point R, kita punya koordinat kita boleh bentukkan dalam bentuk macam ni juga, negatif 2, 8. Kenapa saya buat dalam bentuk macam ni? Sebab saya nak highlight kat sini, kita kena hati-hati, kita kena determine which one is, kita kena determine lah which one is object, which one is dia punya image lah. Jadi daripada soalan, kita tahulah Q is the image of R. Okay, jadi maksudnya Q adalah image lah. Jadi Q ni is the image. So kalau Q adalah image of R, maksudnya R ni objek lah basically. So apa maksud, apa yang kita try nak buat sebenarnya?
So daripada objek dia asal, okey. Negatif 2, 8 objek. Kalaulah kita campur dengan kita punya translation, dia punya pergerakan tu, okey, H, K, okey, kita akan dapat dia punya image lah, okey. 5, 2, okey. Jadi itu apa yang kita try nak buat kat sini lah. Jadi kita boleh solvekan one by one, okey. Okay, so kita solvekan dulu untuk yang atas ni, baru kita solvekan yang kedua lah. Okay, kita solvekan dulu yang the first one ni. Jadi untuk yang the first one ni kita ada negatif 2 sebab semua ni X ya. Semua ni X. Negatif 2 campur dengan H sama dengan 5. Okay, jadi H kita sama dengan ni, kita pindahkan dekat sini, kita akan dapat positif, negatif akan jadi positif lah. So 5 tambah 2 is 7. Okay. Itu yang first. The second one is apa yang kita boleh buat daripada sini is actually 8 sebab yang the second one ni ataupun yang bawah ni actually semua Y. Jadi 8 tambah dengan K sama dengan 2 lah. Okay. Dan kita tahu kalau kita pindah 8 ke sebelah sana, jadikan K sebagai left hand side ataupun subjek kita. 2 tolak 8 is negatif 6. Okay. Jadi berdasarkan this one, kita tahulah kita punya jawapan untuk soalan nombor 9 adalah should be C lah. Okay, should be C. Okay, jadi itu dulu untuk soalan nombor 9. Kita jumpa kemudian untuk soalan nombor 10.